sadang puane alepane pasar dan membeli kain dibawa pulangnya tapi bangang anda Opado mencari sobat jalan lain nancak masuk ke cara kabatuane kalau jadinya kita maramba bilang-bilang di kotolan tersisi diri yang lantai kalau jadi pak awak bakabar dibilang sadona nape tinggal untuk orang pandai kapapun itu dari tangan panjangnya ape kudu pulayan sultan nabi luna kabar cerita dulu awak dana atas asyik mula dek banyak buku atas salah dek banyak gawak kalau tersabui beko di nasana samo dianya karena bana kadang ayahnya dan sungai landai terandam candu lapor nasi berkabar bukan candik pandai pai burati badan kami malah turun mula buruang karamba malapit tadua saimangan minta ampun nambo berkabar orang nak nampak badenangkan di sawahnya mana padi di tanah mana simpang ape pitulun tanggal ladang badare jatuh sularono nakaba dibuat pakai malam kini tajadian memang dilaku
daerah kota Padang ngapunamo kampung ketenyo si biru ala kampung ketenyo Sibirugo mula kampung keteknya siapola namo pak pelakunya adola duo laki ini oto etong namo laki-laki si muslim namo lakinya si emi namo bini-bininya. Ado baranak seorang anak bau muangaran 7 tahun tuanya. Masih muslim mula namo lakinya si emi namo bininya de anak ado perempuan siapola namo anak kandung mbak namo si Upi Rani. Rani panggilan mula Sariani baitu wana mula nyokini indak guno torantang panjang indak to bilang lama wana. O agak di badan mula diri muslim akarajo badan diri muslim kurang mangake kurang makan itu wana mula nyokini kurang manumbuk, kurang turun tadi tarukuang. Obansan nak dapet le salang tenggang anak orang Solo Sulayo bacawe salini pinggang di marang kampung Kapicayo obanse setio ari siang. Sesuai doa luinya sudah manika apo pajanjian mola nanya buik yo badan emi sarato yo badan muslim mawa rambase dinagani kok manyi lantangnya samo makan angin manyi lumpui samo makan tanah baitu pajanjiannya baru agak di badan diri muslim. Joapo penghidupan mola sariari anak kajo badan muslim tukang ake di pasar Bukit Tinggi baitu bana molanya kini indak guno torantang panjang. O muslim ake mola belok pasar to etong lah badan diri emi akarajo di rumah badan emi mangade lontong tio ari tuang. Mangale lontong emi tio ari coy itu bana mola sama so itu indak to bilang lamo bana abi hari baganti hari abi pakan babilang bulan ala sabulan la 2 bulan satu tahunnya leka dietong ala setahun yo 2 tahun cukup yo hari 3 tahun
Ma'alun labasan mula badan inyo awak mentinggal di rumah kontrakan mbak itu bana mula masuk itu tapi di badan mula diri emi de awak lai pandai baimat mula masuk itu nyebuek calengan di badan emi coy itu bana masuk itu asabadia muslimah ke pitinyo akhir lakabadan antaronyo anggaran adoga ampe tahun ninyo baturutan oma alu ninyo mambuwe calengan latalunggu piti di semi awak lainnya tampu dirasa lainnya tampu mola dirasaki ado harinya sakutiko hari tape hari salasa sainggo muslim mola nak bakarajo tuanai sainggo muslim indah bakarajo ado harinya mula pagi bana agak di hari salasa itu sinon bakato badan emi bakato kabake diri muslim onde da muslim ay dangakan bana kini cuy kola sabananyo batumpak di badan diri awak salamu iku ambur kalai kamanyipan kini tu buka mula simpanan kitu kok nyampang dapet deko pambuwe rumah rancak tu bangun rumah badan awak padu tinggal di rumah kontrakan aku baitu kato badan ini mandangala kato mula macam itu sinon menjawab badan muslim modi dangakan mana ko iyo cuy tu taranya papan ditara mangko dia misi kok coy itu kini emi banakan pesanang yo mula di dalam hati nyo simpangan masih itu nyo buka simpangan badan emi nyo etong tinggi kasalonyo ala cukwi pambuwe mula rumah kini tak sekadar rumah do kini nan tabuwe lo toko dua pintu tapi kok nyampang sudah toko dua pintu niat hati memang rancangan wapun niat mula hati ini kok nyampang cukwi piti pambuwe toko dua pintu nanti to isi alat bangunan nanti to isi kadai nasi baiku mana kato inyo Tuhan lanyo buka mula piti nanado sainggonyo piti sawa katu itu maalunan gari pa alun moneter sanggaran piti layan 60 juta agak di hari mula sari itu sanang hati nak latabado sajuk di dalam kiro-kiro agak di orang baru sinama katola badanmu sinama pun katola kasih tanduan
akan bana ko iyo membangun rumah tu cari tukang bakar ajo tu bagian bangunan kini tu bagian cuci bagi kato badan muslim sampai mola samasa itu nyabali lalat bangunan kininya carilah tukang untuk bakar ajo itu bana badan muslim yo indak lamo dopa antaronyo dek la dape alat bangunan kini la dape lo tukang bakar ajo oh tantulah mulai tukang bakar ajo indak to bilang la lamo bana anggaran sebulan 2 bulan selesai lah rumah toko tadi tuan selesai rumah mula toko tadi senang hatinya indah tabado itu bana mulanya kini tumpak kapado badan diri dek karena toko memanglah selesai yo rumah itu puluh tapi coyko malah udah muslim cari toko memanglah hidup pintu piti dicari mulana lagi kini coyko tidak muslim sabananyo kok dapet dapita jo pintu kok lebulia dambo bayi yo mande udah lai tasabui kayo di nagari salang lapiti kau untuk paisi toko bayi tuanai olah kato la emi pinjam lepiti kamande udah untuk pesi toko kita itu kato badan emi anggaran piti dipinjam anggaran 30 juta madanga kato macam itu sinan mas jawab badan muslim ojek kandung dangakan bana cik dia nama mau pikirkan kok soal piti dia ambo indak lo came bana tapi nyampang mepinjam beko piti di mande kok nyampang nyetampu besok dirasa kilain dah emi mau siamo tuane ini lain nak kabau si besok mi badan muda itu kato mula badan muslim kok nyampang nyetampu mi dirasaki utang di bande mula lah banyak puluh kok nyampang babuang mi badan ambo kok balik lah ke korong kampung utang jo aku kamu bayi mande menangakatu mula dari muslim sinan menjawab badan emi de udah dengan kabana pasti dia lalu badan ambo wilo dia loda badan ambo lajali awak nan bautang mula jomah de udah nak mungkin loda sampai penganambo do semacam itu itu katu mula badan emi de awak patu baki emi babaliknya ke korong kampungnya pinjam piti di mande muslim pinjam piti mula kamande muslim sebanyak piti 30 juta itu bana mula sama so itu
Satu tiba mula di rumah mandikan buang sinon bakato buya muslim mana kato mula baki ayah nyo baca assalamualaikum waalaikumsalam kato ayah nyo nanya lana kate rumah lalamu bana muslim datang tuanai lalamu bana muslim datang baitu bana katua yakini coiku mula dia kandung mangkuambo balik pulang mako dapet mula pinta je pintu kok laibu mula waya jo ambo kini coiku ya sabananyo dek karano toko lah sudah ya 2 pintu de oma mula lah siap pulo pinjamkan piti dah badan ambo sanggaran 30 juta kau untuk ya paisi toko mandanga katolai macam itu sinon menjawab ayah kandung onde muslim dangakan bana kok nyampang piti yang 30 juta mau pinjamkan lain nak baru basu emi yang mului juati kok nyampang baru basu emi yang mului juati kok nyampang nyusi besok badan muslim kok balik angka korong kampung jual piti kang bagian kandung mandangala katolai macam itu sinon menjawab badan muslim dia ya dangakan bana lah sesuai janji dulu kami buat maka bukit samo makan angin menyelupit samo makan tanah tak mungkin doemi semacam itu nyola bana bake Kato sampai mula ayah lataga 100 je mandi kandung nyo ambil sekali kunci mari nyo ambil piti dia ya nyo anggaran piti 30 juta nyo agian ke badan muslim piti rape muslim lepai sana hati indak tabao tabado indak buno terantang panjang oh indak di jalan kadietong tolatan tibu di rumah inyo sinon lakato badan milai tabao nang bajak pui dai olai tabao dan baya pui coy itu kato badan emi menjawab di sinon badan muslim ke soal itu dia gampang bana oh iko na piti di eyala mau pinjamkan rancak tu isi toko kita oh cie nyo isi mulalat bangunan cie nyo isi kadenasi coy itu kato badan ino tuan oh ala manuka mula kau untuk maisi toko sanang hati lain tak tabado agak di badan diri ini oh salamu inyola duduk di toko langan nama tambah banyak jualan kami tambah juga itu banyak masuk itu baju abad
Ali memang hebat bana, coy itu bana mula badan ini anggaran setahun gak aja 2 tahun, lainnya tampua dirasaki. Manandonnya tampua emi dirasaki, salamoinyo duduk di toko, tabali ringgit rupiah badoro alam tangan bamain nanti diri bamain subang talino. Dek rasaki sadang mula namu bana, toetong lah badan pakai diri muslim dan muslim maalun badan inyo. Dek karano inyo lai mula barasaki, karajo dasar indah nyo lupukan, nyo tatap tukang angki tangga puasa tatap tukang akeknya di pasar Bukit Tinggi, itu bana mula badan muslim agak diari mula semasa itu ado harinya seputiko. Oh harinya tapi balai Bukit Tinggi ke balai muslim pagi-pagi toetong badan diri emi. Oh sudah makan muslim langsung ke balai inyo ke maki tengah pasar itu banasar itu. Tinggal muslim mula jo anaknya itu bana mula masuk itu toetong badan diri muslim agak di awak tibu tengah pasang. Kau sadang mangke bana badan inyo kau bilang lauk emi dalam hati nak tabado saja di dalam kiro-kiro. Oh kiro-kiro hari ga jam sabale siang, coy itu bana mula badan emi awak na sadang duduk sama sorang. Oh sadang bamanuang mula sama sorang, datang tetangga mula di badan inyo, datanglah orang pak sabala rumah. Oh satu datang mula sabala rumah, siapalah namo kawan emi, bak namo si Upi Epa, mangko sababnya datang kaki. Oh de emi lah nyo tampua mula dirasaki, datang asuangan di si Epa, bak itu bana. Olah saat itu satu tibo lah Epa lako emi sinan bakato badan Epa. Oh emi dangakan bana jangan bamanuang yu awak lah kayo macam iko. Oh awak rancak kayo pun iyo. Kini coyko mula di badan emi kok lepas sangko kakak di badan ambo. Bertumpak kepada mula dia mikini kalau elok dia terima rancak kok buruk buang ke belakang. Bercalik-calik dari dahulu emi sampai kini. Awak lah kayo mula di nagari bertumpak kepada badan emi. Tu apa gunanya laki tukang angkit. Awak muda mula macam-macam ikut rancak capaan badan muslim na bujang na ape bagantinya de Tuhan ini. Oh na muda dapat mi kagantinya ba itu kato badan Epa. Kau tak percaya emi diambo kok nyampang balik muslim dari mangke. Lataan camin gadang dia di meja makan bercamin emi ya muslim emi rancak muslim kok buru tu apa guna laki tukang angke.
Manangakato le semacam itulah barangke sekali badan hepa. Sabtu balik mula ke rumahnya berfikir panjang badannya mi oh Tuhan ini. Apa pikirnya mula di badan mi kini cuiku mula dalam panganannya yolo tumakat tu siapa tadi. Awak rancak mula kayu puniyo nanambo mula semudu nangku tu aku nonyo laki tukang angke. Rancak bercampaan kini badan muslim na mata dapet kagatinya Tuhan Lata makan katu mula siapa tadi agak diari mula sari tunyo ambil camin ngadang mula di badan ini. Nyolataan camin gadang mula di hati meja makan kok nyampang balik muslim beko dari pasar. Mau coba bacamin mula jo badan ini kok nyampang batu kata siapa muslim mau buang hari kini Tuhan itu mana mula sari tu indah guna le terantang panjang indah tu bilang le lamu mana tulatan emi mula sadang di toko dulu tu bilang badan mula diri muslim sadang mangke mula di tengah pasar. Tiba kiasan mula di badan muslim apa kiasan nanti tiba mula di badan ini awak na sadang membawa bari orang malang nak dapet leka ditolak mujur nak dapet leka diraji awak kamu mula make bari terserak lah bari mula di dalam kawang berfikir panjang badan muslim Tuhan berfikir panjang di sinon badan muslim mana kata dalam perangannya kok menurut tandu mula nak tua-tua kok terserak lah bari mula semacam itu. Tandonya musibah tiba di badan ambu tabayang anak mula badan inyo tabayang siemi sadang di rumah anak tak jadi gak di badan emi atau kok sakit rani anak ambu ba itu kata dalam pangangannya barinya pilih di badan muslim satunya antan bari mula kalamat muslim babalik mula ke rumahnya kiro-kiro hari jamanang sore Tuhan kiro-kiro hari jamanang sanjo sinom lah nanya badan muslim satu nanya inyo kate rumah bakato badan diri muslim mondemi dangakan mana agilah nasi dulu dia badan udah lapa pagi dia indah tabado dari pagi yang buat makan ba itu kato mula badan muslim lata-lata nasi mula di atas meja maalun awak balik mangke mula tengah pasar kok pakaian sagado buruk busuk badan nina tabadon Tuhan busuk badan mulai ndak tabado satu tampak mula muslim pulang nyokurung lana dalam kamar satu nyokurung rani dalam kamar awak kamu mulai muslim dikamakan menangi lana dalam kamar main badan dirimu
menangis sinon bakato badan muslim onerani mula sayang yo ambo dia po anak menangi bawa larani bake ambo boleh samu makan yo nakang aluang awalun mandi domi badan ambo pari lapa yang tak tatan sudah makan beko ambo mandi ba itu kato badan muslim satu dua mula di atas meja macam ini meja muslim tapi mana kata siapa muslim buru emi ko raja tuane sinon bakato mula badan emi bakato kabake diri muslim kini coyko mula dia muslim nak ado le udah nyolai singgung hati nak teladu kok berang badan dirinya di malo indah emi kaberang asungan tibu dina lain ba itu bana masuk itu ya tapi bana kato siapa kini coyko laliangai muslim kini jangan nak lo yang pikiran kok makan elo kok nak baranti ba itu kato badan emi agak di badan mula diri muslim malang nak dapet lah kadi tulak muju nak dapet lah kadi raya awak kamu mulai manguk nasi jatuh lah pinggan mati lantai tuan jatuh lah pinggan mula hati lantai maalun lah lantai simin sama so itu lah paca pinggan di badan muslim lah berang sinon badan emi di sinon mulai petangkaran apa nak kato mula badan emi oleh muslim medang akan mana kok litang tahu di tawaang jangan pinggan doa ang paca kok lah bosan ayong di badan ambo barangke ang kini yu ambo na inyo muslim lahi barangke rumahku anjang agam ba itu kato olah badan la emi macam emi lah berang macam itu sinon menangi pae badan muslim ya tapi bana kato mande ambo saratu yo ayakan buang kok nyampangnya tampu dirasaki lain nak kanyo buang badan ambo ikut tapi kato ayambo coy itu kato badan muslim bakato kawake emi dia kandung dengan kembana indah kambuaso dia semacam iku mampu kok taya di mi modeko ndak ado sabab bakarano dia indah basabab dunia bakarano janam bumi diusia yu ambo ibu mula jo piarani jangan dibuang mi badan ambo kok nyampang ambo kini mi usia yo mi kamano badan kabatenggang sana indah mi pemili indah kok nyampang balik mi ke porong kampung kok nyampang pulang ke mandi ambo utang di mandi alun tabaya domi jangan usia badan ambo sayang karani ambo kini tuan
Madanga katolai macam itu Sinon menjawab mula badane mindak dapik dolai banalai kondak barangke angkini yu mubayang yu santuang pitu ko ba itu kato badane mi dek muslim sadang mula manangi yu nyo ambil santuang pintu di badane mi konyo guguan kabaki badan muslim madara-dara badan diri muslim berang hati omai tabadu Tuhan yo berang hati mula kabake muslim coy itu bana mula masuk itu agak nandari tangga rumahnya ambil pakaian lili muslim nyelantiangkan karakok sialaman baserak pakaian mula di ramah rumah ba itu bana sasanjutu oh sinan bakatola badan muslim yomi ampun baribu kali ampun dia ampun di bawah tapak kaki lihat selo kabasaran oh jangan dibuang mi badan ambu kamano kapai badan ambu kini coyku mulami sabananyo oh kosian jalai lah di tengah ladang pitulo di bun dalam foto bacare yo mi nak lo ramang yo rindu dirani yo mi oh nang babayo yo nae tampang kabati sayu yo rani yo ayat Tuhan kini coyko mula nandien mi ko iyo nak dapik dolai banalai ambil lasirani badan ambu agi dolu ambu mengendongnya ba itu kato badan muslim oh jangan kamambao mula badan muslim mencari sirani mula inyo ndak boleh ba itu banasar itu oh barangke yuang kini nangku pai kamano tujuan barangke bana jangan disiko bang lain ndak ado nanci yodo wa ampunyo Tuhan opane batangka mula kabagi dia satu batangka mula masuk itu tampaklah di patu mula di lama rumah liu nasadang lalu wana satu lalu mula patu tadi sinon bakato kabake muslim onde muslim medang akan apa yu le yang bapatangkari ora sakin sadang mula namu bana kok menurut sejarah mula dulu na tu kok bini meminta care yang baki awak kok nyampang indah carean maroso gadang dia kamu balik tu bana kato pak gai oma